Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam nga agnagan iti Alex. Adinan kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagayata kiti balasang nga anak ti baknang. Kat sobra ti panang pabain ti ama na kanyak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Alex dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Sika, ti agarem iti anak ko? Ha! Nagawan mo na babain mo? May saka laeng apapakpakan iti pamilya mi no bilang laeng. Awan pakairanudan kan ka. Tata. Ha! Saan ka kayat apara iti anak ko? Isu asar denga mo iti anak ko. Maawatam? Tata. Iti kanito adi mo sardengan ti anak ko. Makaraman ka kanyak. Anya ti aramidan nyo kanyak. No bilang, tata. Ay kat pagbabawi am to taramidakan ka. Tandaan am dayta. Kasta tinasaw ti amam. Idi impayap na kidya balayo, Carol. Saan nga amo ni Papa nga agayan ayatan, Alex? Binutbuteng nak ti amam. Nga dadakas nga ramidan na kanyak. No di ka sardengan. Alex, mabuti nga iti dayta nga imbagana. Amok ti ugali na. Noon niya timbagana, aramidan na. Uray pa'y patayan nak. Sana ka mabutan. Nasaysaya at no agwin na swastan, Alex. Ngam ti adadakas ang mapasamakan ka. Awan denggan ni Papa. Gaputa para kan kwa na. Isula ang ti husto. Awan ti mangkontra kan kwa na. Gaputa na uyo. Amok dayta. Nasaysayaan no agwin na swastan, Alex. Ngam ti adadakas ang mapasamakan ka. Nasaysayaan ang makita ka sa bali a babae ti katuam. Ngam ti pagaramidan na ka ni Papa iti dakas. Ngam, Carol. Saan tan nga ipapilit ti ayan-ayat ta, Alex? Kaputawan mat lang ang nasaya at pagbanagan na. Carol. Isa, sige. Agtungpalkan kini Papa. Nalabit asan adat natin na ikari iti tunggal baysa. Ngam, Carol. Umuna ako na rumuar diti restaurant. Ang mga no pinasurot nak ni Papa kadagiti rupat kwarta ang tao na. Kat sikati mataksan. Sige, Alex. Inakon. Anyan ti kastoy nagbanagan ti ayan-ayat ni kini Carol. Nagsakit matan. Gaputa sa anak, amay kari. Amay kamang iti pamilya na. Hello, Alex? Nakatapaya ka mo dito paraangan nyo. Di mo panunutan dayjay, taay-ayatan na ka. Awan kami ni ti kaayan-ayat ko. Winaswas nan ti ayan-ayat mi. Ha? Ne, apay ngay? Sa anak amay kari ti pamilyada. Gaputabak nang da. Idinto ta siyak. Aggargar din naklaeng. Nasakit a talaga. Nang runa pa'y no agin inayat kayo mat itinobyam. Nagsakit matan ti kastoy, Veron. Pinabain anak iti husto ti ama ni Carol. Ngagbalinak la kano apapakpakan kadakwada. No da kami ti agasawa kini Carol. Anyamot tan ti panagsasauda? Kasladay tapay ti may sa amang iduron kanyak. Tapno lipata ko ni Carol. No para kanyak, Alex. Saan amay may sa ti babae? Ngam, adakan ka dayta.
Ngam no ipilit mo ti ayan ayadyo ka ni Carol. Naskan nga rod nakasagana ka amang sagrap iti anyaman apan ang pasakit ti pamilyana kan ka. Ta saan da kalakat nga rod akayat ti pamilyana. Veron, Wano saan? Naskan nga agpabak ng kapay nga umuna. Iti kasta, saan da kanton nga umsyon ti pamilya ti nobyam. Naala, Veron, balasang ko. Agtugaw kamutan. Tamakigidan kan kada kami kan ni Alex amangan. Ala, saanan nana? Imay kayo lang inikan iti salad. Malakid din. Naragragsak no adda ka akadwami amangan. sige na, Veron. Agtugaw kan. Oo, sige. Ramanamot day talinutok adinengdeng. Naimas day ta. Wana na. Paboritok day ta. Alex, mabit lang Siya kung timang karga iti plato mo, Saanan? Unay ka na ya. Aday ta. Ay na, maragragsa ka na ka makakitkita ka na kayo adwa. Kuma, da kayon tinaikare iti tunggal maysa. Ha? Ay na, balasang ko. Ibagbagak ka ni Alex, nga arman nakalaangan. Nga main, panagkunakot agbagay kayo. Nanang. Ala, lipatan yun timbagak. Mangantayukit din. Ben, sika kumati mapanitayan ni Carol. Ngamin, jakon makontak ti cellphone na. Anya? Siyak ti ibaon mo. Ay, mabutangak. Amang anuan niya ti aramidin ti amana kanyak. Pangasim, Ben. Alaman langan. Ibaga makailiw ko na makita. Sige, aramidot day ta. Mabit lang, Carol. Di ka pa umunag iti kutsem. Ben? Naimbag, tanaranaan ka dito'y parkingan ti opisina yo. Imbaon nak ni Alex. Kailiw na kakano. Ben, ibagam kan ko na alipatan na kon. Banbantayan ni papatigaraw ko. Saan la asyak ti madaksan ng runa ni Alex. Kasta ka di? Nalpasan ti amin kada kami. Iso anas kan alipatan na kon ni Alex. Dayta ti makapasaya at kada kami. Uwan Alex, naglawag nga imbaga dayta ni Carol. Saan lang nga iso ti madaksan. No di kat, at addapay kan ka. Iso nga aglinipat kayo kanon. Taday ti makapasaya at kada kayo. Kasta ka diya talaga ti aramidan mi. Kat anya nga rod nga pare. Di mon ipilit ti ayan ayat yukan ni Carol. Ngamin, dakas lang ti pagbanagam. Amangan o pabugbog na ka ti amana. Pare. Lipatan mo ni Carol. Narigat man, ngam saan ka welcome iti pamilyada? No iso ti makatuluyam, agnanayon nga umumsin na ka ti amana. Ngamin, baknang da, kat nakurapay kalaang. Dayta kumati panunutam. Wan, aklunak anak kurapay aklaeng. Agpada ta anak kurapay, Alex. Kan maysa, saan na kan nga inlaban ni Carol iti amana? No di kat nangadengan, nga aglinipat kayo. Gapota di na kayat nga damadangran kada kayo adwa. Pare, addaken ka amang ngedeng. Dayayan ni Carol. Rimaran iti kutsena. Kamakamak. Carol! Alex! Agsarita ta ko, ma. Darasam, umunag ta iti kotse. Saan adito iti pagsalitaan ta? Hello, Manungbong. Amok asursurutam ti kotse. Di kagdanag. Saan ka amadaksan kini papa? Sige, mabalin mo ti sumurot iti papanan mi. Agyamanak. Bye. Makitam, Alex. Sursurutan dakdag iti tao ni papa.
Gaputa di na kayat nga agsarak ta. Carol. Sumursurot ni Manong Bong kadata. Adda iti malikudan ta. Ngam di kagdanag. Saan na ka adangran? Sige. Manganta kabayatan ti panagsarita ta, Alex. Kaya't ka lang nga makasarita, Carol. Kailiw kan. Amok day ta. Ngam day to yan ti maudi a panagkita ta. Carol. Inayat ka. Gaputa simple ka a tao. Nasingpat. Kan imparik nam ti panagayat mo kanyak. Ngam addadag iti banag a makatubang iti ayan-ayat ta. Amok day ta, Carol. Gaputa may saka na kurapay. Sorry, Alex. Ngam saan ko ang mabalin asukiran ni Papa. Gaputa na uyong. Diyak kaya't amad ang rantya sinuman kadata. Iso apang nga asim. Maudin da ito yung panagkita ta. Carol. Pang-asim, Alex. Lipatan na kon. Katkas na ako. Wen. Amok. Saan ka mapakan ka dagiti kakastoy a klas a restaurant? Sana day ta tinaskan kanyak. Amom day ta, Alex. Carol. Katap no awanan di barikot. Nasaysaya at nagabrotak. Anya? Juan, itikas na. Saan tan ngagkita pa? Amom ka di Alex. Asyak mat ti madagsan ita. Numaamuan ni boss. Nga intulok ko ti panagsarita yo kin ni Ma'am Caron. Pasensya ka kuman, Manong. Mawatan kayo. Ngam saan ko man ama ulit pa dito eh. Saan niya agbalin ang natangken ti ulom, Alex? Di mon ipilit ti bagim kin ni Ma'am Caron. Gaputa di nakakayat ni boss para itanak na. Manong. Naimbaglangan. Tasyak ti dinutukan ita ni boss amang bantay kin ni Ma'am Caron. Tano dagiti kakadwak. Sigurado. Binugbog dakan. Taday tatibilin ni boss kada kami. Anya? Iso ano di mo kaya tadagas ti mapasamak ka, Alex? Saan ka niyagpagpakita pa ikin ni Ma'am Caron? Dayayan ni Ma'am Caron. Napanen. Siyak ka nun ti makamukan ka. Hala, umay kan. Aglugan ka ni ti kotsek. Ta idisag kan tulatan. Saanan? Sige. Mapankalatan, Manong. Mangkita aklangan iti sabali a pagluganak. Anya Alex, umanugot ka? Sige. Nulakit di tagtalag ka kanyak. Apay kit di na saan. Agtinulong taado amang parangay. Nakasarita ko ni Nana Kandra nga akin kuko iti basit apakanan di taigid di kalsada. Kasta? Agsapsapol ti pangipasublatan na iti pakanan. Iso ako nak, asya kon. Sige, agtinulong ta. Nasaya ataw manugot ka. Parang ayon tadayjay apakanan. Agnegosyo kayaw ka ni Veron? Wananang. Padasan mi ti manglukat iti pakanan. Ala no day tati amuyo nasaya at anak ko. Nalaing agluto ni Veron. Isungawan parikot. Sige, tumulong akmatan nga agluto anak ko. Agyaman akno kasta, nanang. Sige anak ko, nasaya at matday taan na panunot yo. Ti agnegosyo. Saan kayo ngagbabawi amang sublat dito basit a restaurant ko, Veron? Alex, gaputan na pigsa daytoy. Day talaang tatalaga at yakon kabalan. Iso apanawan matan apasublat ko. Agabang kayo ng basit lang. Agyaman kami, Nana. Sapay kumata maparang ayo pay. Sapay ko matakasta, nana.
Panawanan tapno aginanaak matan. Kan maysa, kanayon dak apawitan dagiti anak ko ngagtrab-trabaho iti sa balya pagilyan. Kayat dak nga alaan itayan da. Ngamjak kayat. Kayat ko pa ilaang ti agnaed dito'y na kaya nakakalugar. Nana? Ana, ipasublat ko kada kayo da ito'y a restaurant. Kat parang ayon nyo. Manula nga lawas ti napalabas. Ngamadlaw ko anapig sa daytoy restaurant mo, Veron. Day talaeng takurang ti space. Naskan ka di apalawaan ta? Wen, nasaysayat no kasta. Tapno adulat ta ti umay mangan. O sige, kasta nga ron ti aramidan ta, Alex. Nalaing ka talaga nga agluto, Veron. Magustuhan da ti lutom. Uray ti luto ni Nana Belen. Magustuhan damat. Ngamin, maibus amin asidaan. Iso apalawaan ta dayto restaurant. Kan agnayon ta iti katulungan ta. Ay, nabannuga ka. Adupay lang amin ti customer dito restaurant itay. Agtugawak bit, tagi na naak. Daw mo awag. Hello? Hello, Alex? Carol? Siyak, agyaman na. Kunak no nagsukat kan iti number mo. Manumutan a bulan adi ka nakita. Kan ada akon dito Amerika. Nalagip ka lang nga kumustahan. Carol? Alex, adda mabalin a pangisarkakan ka ditoy. Day na, katno kayat mo ti umay ditoy. Saan to ang maamuan ni papatulungan ka nga umay ditoy? Siyak ti makaam mo. Ha? Dakdakal ti sweldo ditoy. Iso ang makaurnong ka ditoy. Panunutam ana imbang, Alex. Sige. Bayam. Panunutak ana imbag, Carol. No kasta. Kasanon ti restaurant. Veron. Alex. Di kagdanag. Sana ka mapa ni di Amerika. Ha? Oh, Alex, agyaman na ka. Narakop na. Ay, sorry. Jak mapanawan ti negosyo ta. Kang runaan na. Di ka mapanawan. Alex. Wine, Veron. No adda ka imudingak di tapusam. Sikat ikalaysak. Ha? Naamiris ko. Kan mariknak nga agayatakon kan ka. Oh, maragsakan nag-amakangag iti day ta, Alex. Ngam no ita, ipamaysata pa'y tinegosyo ta. Ngamin, narigat ti agdarasudos. Nasaksakit ti ibunga na day ta. Maawatan ka, Veron. Ngam baliksak ita. Ay ayatan ka, Veron. Agayan ayat kamin kini Veron, Mr. Lonely, ngem awan pay plano mi ngagkalaysa. Gapo ta impamaysami pay laeng iti negosyo ti imatang mi. Nupay nasaktana kini Carol, ngem nasukatan mat iti ragsak, babaan kini Veron. Kastan ketagyamanak, tuy pagayam mo, Alex. Agyamanak pagam Alex, iti daytoy apakasaritaam. Kasta talaga ni ayat. No nasaktan ka iti mo na, naragsak kan tumet, iti may kadwa. Ket sapay ko mga rod, tada kayo tinaikari iti tunggal may sa ni Veron. Ala, sapay la kuma, taad-adda pay arumang ay tinegosyo yo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ni pagayam Alex, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paglay. Sound effects, June Rebutazo.
Computer Recording Technician, Michael Logitan. Musical Scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.